Буряадай улас түрын шуһа юүлгын станцида «Оросой хүндэтэ шуһаар тэдхэгшэ» гэһэн нэрэ зэргэдэ хүртэгшэдые шагналгын баяр ёһолол үнгэрбэ. Мүнөөдэрэй байдалаар улас доторнай 2690 хүндэтэ донорнууд бии гэжэ тоологдоно. Буряад ТВ-гэй ахамад найруулагша Чингис Гергенов 9 жэлэй туршада саг үргэжэ шуһа тушаажа байһанайнгаа түлөө «Оросой хүндэтэ шуһаар тэдхэгшэ» гэһэн энгэрэй тэмдэгтэ хүртэбэ. 2017 ондо дядямни операцида ороод, шуһан хэрэгтэй болоод, тэрэ сагһаа тушаажа эхилээд, мүнөө болотор тушаагаад лэ, тиигээд почётный донор боложо байна мүнөөдэр. Энэ үдэр хүнэй ами наһа абархын түлөө һайн дураараа шуһаяа тушаадаг хүнүүдтэ баяр баясхалан хүргэгдөө. Саг үргэлжэ шуһаар тэдхэжэ, үбшэлһэн зониие эмнэлгэдэ өөрынгөө хубитые оруулжа байха гээшэ нангин хэрэг болоно гэжэ хүн зондо ойлгуулха шухала. Тиигээл түрүүн шуһаа тушааха ошоходолти би шагналта гэжэ ухаандамшье ороогүй, ошоод лэ шуһаа тушаагаад лэ, хүниие абарха юм бэ даа, минии шуһан баһа хүндэ туһа болохо юм бэ даа гэжэл һанаатай ошоһон болоноб би. Энэ хүндэтэ энгэрэй тэмдэгтэ хүртэхын түлөө 40 гаран дахин шуһаа тушааха гү, али бүридхэхэ хубинуудые, 60 гаран дахин плазма, шуһанай шэнгэниие тушааха ёһотой болоно. Энэ үдэр уласнай иимэ үндэр нэрэ зэргэтэй 24 шуһаар тэдхэгшэдээр нэмэбэ. Александр Цыренов, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ.